Polaže Mujo vozački ispit. Sjeda, veže se pojasom, vadi 100 eura i stavlja ih iznad glave kod suncobrana. Pita ga član komisije, šta je to Mujo? Jel to mito? A, bolan, jezik pregrizao. Kakvo crno mito? To je za muštuluk onome ko mi prvi javi da sam položio. Fata, kakva ti je ovo poruka u telefonu? Koja poruka? Pisalo je, hoćeš večeras da vodimo ljubav? Mujo, svašta, ovi iz BH Telekoma više nisu normalni sa ponudama. Sjede Mujo i Haso ispred kuće, polako pijuckaju iz flaše, kad će Haso, brišući brkove. Dobro ti ovo vino, Mujo, od koga je? Od komšije. Pa jel prodaje da i ja uzmem balon? Ma ne prodaje bolan, nego mu podrum otključan. Išao Mujo ulicom i naiđe na prosjaka. Jarane, piješ li? Ne, ne pijem. Kurvaš li se? Ne, ne kurvam se. Kaže njemu Mujo, daću ti 50 maraka, ali moraš sa mnom do moje kuće da pokažem Fati kako izgleda čovjek koji ne pije i ne kurva se. Žali se Fata. Haso, riješila sam da se razvedem od Muje, ne mogu više. Hoćeš li da ti nađem dobrog advokata? Upita je Haso. Sad je kasno. Našla sam poštara iz Tuzle. Pitali Švabu koja država na svijetu ima najviše stanovnika. Kaže Švabo bez razmišljanja Bosna. Gledaju ga oni u čudu, pa pitaju, kako Bosna, čovječe? Znaš li ti kolika je Kina? Sleže Švabo ramenima. Ma kakva Kina? Kod nas u Njemačku Bosanci masovno dolaze još od 55. godine i još ih ima. Sjedi Fata s prijateljicama na kafi, pa se povela priča o braku. Kaže jedna od njih, žene moje, prve 3 godine braka ja sam stalno bila u nekom strahu. Gdje je, s kim je, šta radi? Fata samo povuče dim cigarete, otpi gutljaj kafe pa kaza, Bona, to ti je samo prve 3 godine. Od 4. pa nadalje došo, ne došo. Mujo i Fata. Vala si mi lijepa, Fato. Hvala Mujo. Ne znam stvarno šta da ti kažem. Pa izmisli i ti nešto, isto koji ja. Riješio djed od preko 70 godina da ode u javnu kuću. Na vratima ga dočekaše zbunjeno. Što si ti, djede, došao ovamo? Pa htio sam malo, znate već. Moj matori, pa ti si svoje već odradio. A jesam, stvarno. Ništa onda, daj da platim. Mujo dijeli ljubavne savjete Hasi. Vidiš, Haso, ako je želiš, reci joj. Ako ti nedostaje, pokaži joj. Ako žudiš za njom, uzmi je. Pa jel ti tako radiš, Mujo? Radim bolan, samo dobro pazim da joj muž nije kod kuće. Žali se Mujo Hasi. Zamisli kakva je ona moja Fata kurva. A zašto? Pita Haso. Zamisli, vraćam se s puta i šaljem joj telegram da ću doći, a ipak je uhvatim sa ljubavnikom. Poslije kraće šutnje, opet će Mujo. A možda i nije kurva, možda nije dobila telegram. Na razvodu poslije 40 godina braka, pita sudija Fatu zašto se razvodi od Muje šofera nakon toliko vremena. Kaže Fata, sudija, otkad je otišao u penziju, poludio je skroz. Hajde što je unio kantu nafte u spavaću sobu jer ne može da zaspi bez tog mirisa, to sam nekako i istrpila. Pa je onda stavio kamionski točak u kupatilo, kaže ne može da piša ako se ne nasloni na njega. Hajde, pređe mi preko toga. Pa šta je onda bio problem, pita sudija. Ma, kad mi je jedno jutro poslije seksa rekao hajde mala, begaj kući, istekla mi pauza, tu mi je puko film. Otišao Mujo u javni WC, kad tamo na ulazu baba Sera. Pita je Mujo, koliko košta mala nužda? Gleda ga ona, pa kaže, ako ti je 10 cm, onda je 10 maraka. Ako ti je 20 cm, onda je 20 maraka. Izvadi Mujo novčanicu od 50 maraka i daje joj, a baba Sera se nasmija od uha do uha. Opa, Mujo! A Mujo će njoj namrgođeno. Ništa opa,
nego vraćaj mi 45 maraka nazad. Utrčava Mujo panično u stan, zaključava vrata s 3 brave, sav se trese. Gleda ga Fata pa pita, šta je bilo, bolan Mujo, što si se prepao ko da si duha vidio? Ma bježi Fato, jedva sam živu glavu izvukao. Zvao sam odmah i MUP, kažem ima neka sumnjiva, nepoznata osoba u našem haustoru, hoda u mraku i plaši narod. Fata se strese pa viknu, budalo jedna, pa to sam ja krenula do prodavnice, samo nisam stigla staviti šminku. Gleda Mujo Fatu ujutro, pa joj romantično kaže, vala si mi Fato, ko ruža. Fata pocrveni, popravi kosu pa veli, hvala ti, ljubavi moja. A Mujo će na to, brišući obraz, ma kakva hvala, bona, izbode me tim brkovima. Ušla Fata prvi put u seksi shop. Gleda ona lijevo, gleda desno, sve joj nejasno, pa na kraju prilazi radnici za pultom. Kćeri, imate li vi ovdje muških, kakvih muževa da se kupi? Prodavačica je pogleda skroz zbunjeno. Nema, gospođo, kakvih muževa. A Fata će na to, šireći ruke. Pa šta je ovo, bolan, života ti? Sve sami rezervni dijelovi. Otišao Mujo u Švedsku da radi. Prijavi se u firmu drvo sječe, pa ga zovnu na razgovor. I Mujo, jesi li gdje sjekao drva prije nego što si došao u Švedsku? Jesam, u Sahari. Kako čovječe u Sahari, pa tamo nema drva? Pa nema sad. Dolazi Mujo kući u 3 ujutro pijan ko majka, jedva hoda. Gleda ga Fata pa mu reče, znaš Mujo, ti se ne trebaš bojati moždanog. Mujo je pogleda mutnim očima. Zašto to, Fato? Pa vidiš Mujo, nema on tebe u šta udariti. Išli Mujo i Haso šumom, pa naiđoše na zečiji izmet. Pita Mujo, Haso, bolan, šta ti je ovo? Haso koji stopa ispali, pa to su ti tablete za pamet. Pojedeš ih i odmah budeš pametniji. Mujo, šta će, uzme šaku, proguta i namršti se. Fuj, Haso, pa ovo ima ukus ko govno. A Haso će na to zadovoljno. Eto vidiš, već si pametniji. Otvorio Mujo ujutro novine kad u osmrtnicama vidi svoju sliku i ime. Šokiran, odmah nazove svog najboljeg pajtaša Hasu. Haso, jesi li vidio novine? Piše da sam umro, a Haso će s druge strane žice, sav preplašen. Jesam, vidio sam. Nego, odakle me to zoveš? Kruži Mujo pola sata oko tržnog centra i nikako da nađe parking mjesto, već na ivici živaca. Podigne oči prema nebu i počne se moliti, Bože, preklinjem te, ne mogu više ovo izdržati. Ako mi sad otvoriš jedno slobodno mjesto, kunem ti se da više neću okusiti ni kap rakije i da ću od danas redovno ići u džamiju. Tek što je to izgovorio, oblaci se razmakoše, sunce obasja parking i tik ispred njega se oslobodi savršeno mjesto. Mujo brže bolje uleti, ponovo pogleda u nebo pa reče, ne treba Bože, ništa, evo našao sam. Jedne večeri otvara Fata vrata kad na pragu stoji Haso, najbolji prijatelj njenog Muje, sav snužden. Zdravo Haso, a gdje je moj Mujo? Otišao je s tobom u pivaru. Haso samo zavrti glavom pa tiho reče, ah Fato, desila se strašna nesreća u pivari. Mujo je upao u veliki tank s pivom i utopio se. Fata briznu u plač, joj ne govori mi to. Jao meni, je li se barem brzo spasio muka, je li otišao brzo? Haso opet zavrti glavom, pa i nije baš, 3 puta je izlazio da piša. Zaustavi stranac Muju na ulici pa ga pita, oprostite Jarane, koji je najbrži put do Sarajeva? Mujo ga pogleda pa ga pita, je li pješke ili autom? Kaže stranac, autom, a Mujo će na to, to ti je najbrži put. Mujo u kupatilu, a Haso mu viče s vrata,
jesi li našao šampon? Mujo odgovara, jesam, ali ovdje piše da je za suhu kosu, a ja sam svoju već pokvasio. Kaže Mujo Hasi, sutra idem da se sunetim. Haso slegne ramenima pa kaže, ma ja sam to obavio još kad sam imao svega par dana. Mujo ga zabrinuto pita, pa reci mi, je li puno boljelo? A Haso će na to, pa čuj, poslije toga nisam mogao prohodati skoro godinu dana. Kaže Mujo Hasi, joj Haso, danas mi jaram pade s motora. Stvarno? Pa kako je prošao? Ma užas, oštećen mozak, slomljene ruke i slijep na jedno oko. A Haso će na to, pa jebote led, nije ni čudo što je pao. Zaustavi policajac Muju zbog prebrze vožnje, prilazi prozoru pa ga pita, gospodine, jeste li vi ista pili danas? Mujo jedva gleda pa kaže, jesam šefe. Popio sam jedno 18 piva, 2 flaše domaće rakije i jedno 6 pelinkovaca. Policajac se uhvati za glavu, sav u šoku. Pa jesi li ti normalan, čovječe, šta uopšte radiš za volanom u tom stanju? A Mujo će njemu, pa moram vozit, ne mogu da hodam. Šetaju Mujo i Haso starim grobljem i čitaju natpise na spomenicima. Odjednom Haso uzviknu, vidi ovo Mujo, svaka mu čast. Ovdje piše da je čovjek živio 150 godina. Mujo priđe bliže, zagleda se pa pita, ozbiljno, a kako se zvao? Haso pogleda bolje pa pročita, piše, kilometara do Sarajeva. Zazvoni Mujo na vrata kod nove djevojke, u rukama drži ogroman buket cvijeća. Ona otvara vrata, ugleda cvijeće pa ga odmah uvuče unutra. Legne na kauč, skine grudnjak i kaže, ovo ti je za cvijeće. A Mujo će njoj, nemoj se zezati, valjda imaš neku vazu negdje. Tegli Mujo ogroman ormar niz ulicu, sav se preznojio i jedva diše. Sretne ga prolaznik pa ga pita, ej Mujo, što ne zoveš Hasu da ti pomogne? A Mujo će na to, pa unutra je, drži vješalice. Vozi Mujo auto kući mrtav pijan, krivuda cestom lijevo desno. Odjednom ispred njega drvo, on smota volan da ga izbjegne. Odmah iza njega drugo drvo, on opet smota. Pa treće drvo, četvrto, u to ga zaustavi policajac, priđe autu i pita, gospodine, pa zašto vozite ko manijak, šta to radite? Mujo se briše od znoja pa kaže, joj šefe, ne pitaj ništa, jedva živ ostadoh. Odjednom se stvori šuma ispred mene, jedva izbjeg ovolika drveća na cesti. Policajac pogleda unutra pa se uhvati za glavu, jao Mujo, skini tu jelkicu s retrovizora, jebote led. Sjedili u kafani Nijemac, Francuz i Mujo i svako dobije po flašu pića. Međutim, u svakoj flaši bila po jedna muha. Francuz pogleda muhu pa zgroženo vikne konobaru, kelner, nosite ovo vino, neću da pijem. Nijemac hladno krvno izvadi muhu iz svoje flaše, baci je preko ramena i eksira sve do dna. Dođe red na Muju, on pažljivo uhvati muhu, izvuče je vani, okrene naopako iznad flaše pa je počne divljački stiskati i tresti. Pljuni! Pljuni sve što si popila, vrati to nazad! Doktore, jeste li sigurni da sam trudna 23. a ne 27. sedmicu? 100%, 3 puta sam računao. Tugo moja, udala sam se za pogrešnog. Priča Fata drugarici, danas sam srela ljubavnicu moga Muje. Sjajno smo se zabavile, a onda svaka svojim putem. Ona u hitnu, a ja u policiju. Galami Fata na Muju, prekini zijevati dok pričam s tobom. A Mujo će njoj, ne zijevam, pokušavam da kažem nešto.